Hola, gente de YouTube. Hoy vamos a estar jugando a iVoicing So. Hay que hacer los sonidos de los animales. A ver. Y tengo que hacer yo los sonidos de los animales. Es un poco raro, pero suena bastante divertido. Mirá, ¿qué hago? Acá esto, a ver. Vale. Flota de agua. Adaptar. Un pato. A ver. Cuac. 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 Oveja. Cuac. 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 Mira, bobo, anda para allá. ¿Qué mira, bobo? Anda para allá. No se escucha nada. Otra vez. ¿Qué miras, bobo? No pasa. ¿Qué miras, bobo? No pasa. ¿Qué miras, bobo? No pasa.
miras vos? No pasa. ¿Qué miras vos? No pasa. ¿Qué miras vos? No pasa. Quack. Quack. Miras vos? No pasa. Quack. ¿Qué miras vos? No pasa. Quack. Quack. ¿Qué miras vos? No pasa. Quack. Roberto Roberto no sé cómo pronuncia ese. A ver. Así. ¿Cómo le ponemos? A ver. Loro enfermito. Quack. ¿Qué miras vos? No pasa. ¿Qué miras vos? No pasa. Un cocodrilo. Son un montón de animales. Mira. Mira, puedo adoptar uno. Oh, oso polar. ¡Oh! Quack. No sé. No sé. A ver, le pongo yo soy. Yo soy luz.
¿Qué miras, búho? ¿Qué pasa? Quack. Quack. ¿Qué miras, búho? ¿Qué pasa? A ver, y si lo busco en los... A ver, espera, ¿cómo le pongo? Le voy a poner... Hola, yo soy la modelo. Hola, yo soy la modelo. No se me escucha nada. Hola, yo soy la modelo. Hola, yo soy la modelo. Hola, yo soy la modelo. Quack. Hola, yo soy... Quack. Quack. ¿Qué miras, búho? ¿Qué pasa? ¿Qué miras, búho? ¿Qué pasa? ¿Qué miras, búho? ¿Qué pasa? ¿Qué mi... El águila. El águila. El águila. El águila.
Caminahun. quack, Caminahun. quack, Caminahun. quack, Caminahun. quack, Hola, yo soy. Caminahun. León.
Mira, no pasa. El águila. El águila. El águila.
El águila. Camina juntos. El águila. Camina juntos. Camina juntos. El águila. El águila. Camina juntos. El gorila, no sé. Es un gorila. A ver. Así. ¿Seguro? No se escucha nada. Yo soy Roberto Torototot. Yo soy Roberto Torototot. Yo soy Roberto. Yo soy Roberto Torototot. Roberto. El águila.